Assalamualaikum. Lagi ngapain, Neng? Hujan lagi ngapain, sayang? Lagi nongkrong di atas ya? Iya. Iya. Coba lihat matanya mana? Indah nggak? Lihat matanya. Aduh. Udah tua kali ini alisnya panjang-panjang ya? Alisnya panjang-panjang ya? Ya, cantik banget. Coba cewek sini. Cantik apa ganteng ya? Lagi nongkrong ya. Pergi kemana? Mulut panjang, mulut panjang.